tu přiechali všetci cez manažera slovackého? Tak som tu pošet a je tu dobře. Chlapci sú tu tiež dobří. A mal som podepisovať kontrakt s tým, že prišla ponuka zo Skalky, tak som tu přiechal na testy i vzali mě. Dogadali sme sa a jestem tu. A to je na pewno určite warunki i piłkarskie w Polsce jak na Słowacji. Bliskość granicy, no naród też słowiański, tak samo jak my, nie? I chłopcy grają, przyjeżdżają, poza tym mają bliżej niż na przykład z Katowic, bo to jest 20-30 km bliżej mają na dojazd do nas na treningi i na mecz. V początku nebylo tak, byla rečová bariéra, ale teraz už to znám, tak je dobře. Snažím sa komunikovať po polsky. Nie slovacky, po polsky a učím sa. Slováci dobrze mnie rozumieją, ja ich dobrze rozumiem. No jedynie może tu Jano Beliaczyn jest najkrócej w tym zespole i czasem są kłopoty ze zrozumieniem jego, ale w końcu się tam dogadujemy jakoś. Vyhodíme na boisko, tak je, každý musí coś zagrať a to není tak, že raz ten dá bramu a gráme ako kolektív, to je z prvorady. Obranci sú dobrí, Sali, Vlado Veselý, Piotr, kapitán, napastníci Jano Ječko. V pomoci sú tiež dobrí pilkaži. Dobrý zespół je celý. Potenciál jest duży w tej drużynie, wzmocniliśmy się przez lato i chcemy awansować. Táto drużyna musí grať vyżej jak čtvrtú ligu. Oczywiście Žilina je lepšia, je to lepiej, ale poziom polskiej ligi je vyšší, jak na Slovácii. Wiesz, że ty masz stres do tego zeza. Był taki mecz z Beskidem Skoczów kiedyś, graliśmy 8 Słowaków i 3 Polaków tylko. W tamtym sezonie. No, Prawie taka Pogoń Szczecin. teraz tak się troszkę wyrównało i tak jest pół na pół. Kto jest lepszy, po prostu ten gracz. Jest Polak, czyli Słowak na danej pozycji jest najlepszy, to on gra i tu mogą grać wszyscy Słowacy. Jak będą dobrzy, to nie ma dla mnie żadnego problemu. Nie jestem żadnym rasistą. U nás też v gazete písali, že to bylo také zvítězstvo. Mi to vydalo, ako keby sme my byli San Marino a Polska Němci. Že to je něco, že Slovácia vygrala nad Polsce, ale Slovácia má veľmi mladú družinu, ambitnú i no, tak sa vydalo, že Poláci prišli takí profesori. Tak profesorsky grali i Slováci napevno valčili. Poliaci chceli vygrať, ale brankář asi mal slovacký dres, košulku slovackú. Poliaci byli favoriti, ale přiechali jak frajeři do nás. Přiechali. Jan Mucha, Slovak. Raz zlape takú, že čo by sa nedalo v ogóle vyčonknúť a on to zlape a potom zrobí taký blond, že jak mažecký chlopak. No ale tak zawsze je taký meč, že raz sa udaje, raz sa neudaje. On bronil kedyže aj v Žiline a dobrý brankár. Ako každý brankár robí nejaké blendy, aj váš brankár urobil blendy na Slovácii, urobil blend teraz v Manchesterom, čo grali znova, ne? Ale taká je spilka. U vás už pojechali, môžete povedať, ľubíte im v ogóle, nepřeškádzajú moc? Lubíme. Jest dobrze, w porządku.